اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Ureuëng gét, manusia yang baik adalah manusia yang masuk dalam gambaran Rasulullah. Semoga kita termasuk salah satu di antaranya. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa yang masih dipilih oleh Allah, beurangkasoe mantong nyang neukeuheundak lé Allah geuneupeurôh dalam keubajikan, artinya geucalon di Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, maka ureuëng nyan inong dan agam seulama dalam dunia nyoe neubri keuseumpatan lé Allah, yufaqihu fiddin. Allah akan memberi pemahaman kepada hamba itu untuk tahu apa itu agama. Untuk teupeue Allah, untuk taturi Allah, untuk taturi agama Allah, kiban cara ngon tajak beuet. Geutanyoe malam nyoe ka roh tajak, dan malam nyoe ka tabeuet. Adakah nyang tanyoe peubuet nyoe ka langsong jeuet keu buet? Gohlom. Luwah that mantong masalah, panyang that mantong peurjalanan. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Han sép ngon tabeuet tho. Peue cit lheueh beuet beuna amalan. Artinya, apa saja yang telah kita ketahui melalui ilmu yang sah, melalui ilmu agama yang ka lheueh geuarahkan lé gurée-gurée geutanyoe, jangan kita cukupkan dengan ilmu itu sahaja-sahaja untuk tanyoe tamong dalam syurga. Jauh harapan tatamong dalam syurga meunyoe geutanyoe na beukai ileumé agama, teutapi geutanyoe hana roh tapeuguna untuk tabeuramal, taseumah Allah Taala. Siapa yang yakin bertemu dengan Allah, maka hendaknya si hamba itu selalu saja berusaha. Wa may yarju liqa'a rabbi, siapa yang yakin bertemu dengan Allah, falyamal amalan shaliha, maka kerjakan amal kebaikan.